ini ada vitamin ya. Ini. Udah berapa tahun ya Kak? Masih belum setahun, aku udah setahun lagi besok ya. Kemarin mah divaksin masih sakit ya. Ini setahun ini Kim, April ini. Nah, kamu tahu Pegang. mau disuntik. Pegang. Apa ini baru diambil kolar. Oh, Oh. Tapi kok sama nggak ada muntah tuh? enggak. Yang di belakang ada suntik antibiotik sama obat anti radanya. Iya. Mm-mm.